Amnay-nneɣ n lxir, ncallah, ad yili Docteur Bouizri. Xsrem ad tazwara dagi-nni, azul, lɛeslama-k. Allah yesselmek a Farida, lɛeslama-nwen, deg tamẓurt lawan-agi, i ṛṛadyu tis snat. Tamsirt n wass-agi, ad tesfehmeḍ, ahat aṭas ur tt-ẓrin ara, neɣ yetteɛraq-asen, neɣ wa daɣen iɣelq allen-is ad d-nini fell-asen irkelli. D izerfan n wergaz n tmeṭṭut mbeɛd zzwaǧ, yeɛni yal yiwen d acu i d-yellan fell-as d izerfan, yeɛni ɣef wayeḍ. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa Farida, mreḥba yes-wen tikkelt nniḍen, lɛeslama-nwen, i tedwilt-nwen Amnay n lxir. Mebla ccek, mi argaz d tmeṭṭut bnan tawacult, sɛan leɛqed, am akken d-nehḍer i tedwilin iɛeddan, isem-is win i ɣ-d-ixelqen, Sidi Ṛebbi, isem-is lmitaq. Yenna-d mitaqen ɣaliḍa. Mačči d yiwen leɛqed am lɛuqud wiyaḍ, walakin yesɛan azal d ameqqran. U leɛqed-agi-ni, i urgaz d tmeṭṭut, yettawi-d izerfan, ama i tmeṭṭut, ama i urgaz. Kan akka s lemɣawla, llan izerfan icudden ɣer leqder, ɣer liḥtiram. Xaṭer wigad-agi, ama d tameṭṭut, ama d argaz, Sidi Ṛebbi yenna-k: "وعاشروهن بالمعروف", lmuɛacara bilmeɛruf, yeɛni tameṭṭut ilaq ad tqader argaz-is, argaz ilaq ad iqader tameṭṭut-is. Icbi Ṛebbi wagi d azref ameqqran, yettaken afud, yeɛni, i twacult, bac, yeɛni, ulamma yella ɣlin-d wuguren wiyaḍ di ddunit, leqder-nni i ten-icerken ur ixerreb ara lɛecc-nsen. Ad ttkemmilen tudert-nsen, ad ɛicen, ad mɛawanen afus deg ufus. Atan wagi d yiwen i ten-icerken gar-asen. Illa daɣ, ma d-iniɣ leqder, illa wayen daɣ icudden le côté matériel, yeɛni axxam, iɣer qqaren zik Leqbayel, argaz d targa, tameṭṭut d tamda. D yiwen lmeɛna n wawal belli ilaq ad ttemɛawanen afus deg ufus. Argaz d targa, targa, am akken teḥṣam, tettawi-d aman, tettawi-d lxir. Tameṭṭut d tamda, yeɛni d tin ijemɛen, d tin ijemɛen, d tin iḥerzen. Daɣ lemtel wayeḍ yettaken afud i lemtel-agi amezwaru, qqaren-as, tameṭṭut iḥerzen tif tayuga ikerzen. Tameṭṭut iḥerzen tif tayuga ikerzen. Dagi, yeɛni, ad mɛawanen afus deg ufus. Ama i temɛict-nsen, ama i ttrebga n dderya-nsen, ama le dialogue, asqerdec, lḥiwar, la communication. Ma yella argaz d tmeṭṭut, ulac ameslay gar-asen, qbel ad jewjen, yella umeslay, yella umeslay s waṭas. Walakin beɛd mi jewjen, kul yiwen iṣubb-d rridu-yis, ulac awal, ulac. Ya imma argaz ad yefhem lefham ur nṣeḥḥi wara. Yeqqar-as: "Nekk i yessnen, nekk i d amḍebber, d nekk i d amsewweq, d nekk, d nekk." Dɣa yekkes-as akk lqima-s, yekkes-as lḥurma-s, yekkes-as lqedr-is. Ya imma d tameṭṭut, daɣ kif kif, ma yebɣa ad ihder yid-s urgaz-is, teɣleq akk tiwwura, ulac awal, ulac asqerdec n wawal, ulac. Atan daɣ lḥiwar ilaq ad yili, xaṭer ddunit ad deg-s uguren. Ɣef wayagi tebna ɣef umeslay, ɣef umeslay, ayɣer qqaren awal i t-iferrun d awal, awal ilaq ad yili wawal, bnadem akked bnadem ilaq ad sɛun awal, awal i t-iferrun d awal. Nezmer ad d-nini daɣ ad d-nehder ɣef uzref wayeḍ, yesɛan azal d ameqqran, leqder n twaculin. Tameṭṭut ilaq ad tqader imawlan n urgaz, daɣ c'est réciproque, daɣ argaz ilaq ad iqader imawlan n tmeṭṭut-is. Mačči d awal kan. Illa daɣ istiqrayt dimma lmaliya. Tagi d yiwen d-ittawin ugur d ameqqran. Ad tafeḍ argaz ixeddem, tameṭṭut txeddem, kul mi yekfa waggur, ad s-ini: "Awi-d la paye-nni-inem. Awi-d la paye, ilaq ad d-ters gar ifassen-iw, d nekk i d amṣerref, d nekk i d amsewweq." S zzur. Mbeɛd ad d-iɣli wugur, ha teṣber tmeṭṭut aseggas, ɛamayen, mi ad d-yas yiwen wass, ad teɛyu, ad terfu, mbeɛd ad s-tini: "Nekk d lḥeqq-iw", netta ad s-yini: "Mačči d lḥeqq-im", dɣa ad ikker akkin, ad yuɣal icerreg, ad iɣleb tafawet-nni qqaren. Ṣafi, ma yella mkul yiwen iẓra belli d acu d tilisa-ines, kul yiwen yesɛa tilisa-ines, ixi qqaren zik ẓẓerb i uḥdiq. Ẓẓerb i uḥdiq. Ma yella kul yiwen ur itɛedda ara ɣef ẓẓerb n wayeḍ, ad ɛicen di talwit, ad ɛicen di lehna. Yella wayeḍ daɣ nniḍen daɣ yesɛan azal d ameqqran, i urgaz d tmeṭṭut, ayen icudden ɣer lḥayat lijtimaɛiyya, yeɛni, c'est-à-dire atan timeɣriwin, lǧanazat, ila axirih, llan ahat, yeɛni tudert-nni n yal ass, n yal ass. Tura atan deg unebdu, llan yergazen, matalan, ad ixdem, yeɛni, yiwet n diktaturya d leɛjeb, ad s-yini ulac tuffɣa, ulac zzyara, ulac, neɣ ad s-ixdem limite, tifɣiwin, ad s-yini ma d baba, ma d gma, ma d ɛemmi-m, d aya kan, lbaqi ulac, iɣleq fell-as tiwwura. Ṣafi, aṭas, yeɛni, n ẓẓur i yettilin, yeɛni, di lḥayat zzewjiya. Netta waha Rebbi, yeɛni, kan s lemɣawla, ma yella kul yiwen ur itɛedda ara tilisa-s, kul yiwen issen leqder n wayeḍ, argaz-nni yefhem taqcict-nni d-yewwi, tameṭṭut-nni d lamana, ilaq ad tt-yeḥrez, nettat daɣ ilaq ad teḥrez, wa teḥrez daɣ imawlan-is, wa ad ḥerzen dderya-nsen, icbi Rebbi akka ad ɛicen di talwit. Talwit ad tt-id-ṣenɛen, ad tt-id-xedmen i sin. Mačči mkul yiwen yessutur-itt deg wayeḍ. Yeqqar-as: "Efk-iyi lehna, efk-iyi talwit", netta yettak-d ccwal, yettak-d, yeɛni, ṭṭrad. Awah a Rebbi, ayen tebɣiḍ i yiman-ik, bɣu-t i wayeḍ. Surtout tameṭṭut inek, d yemma-s n warraw-ik, si ass azekka d yemma-s n warraw-ik, yella leqder gar-awen, ad tili talwit, ad yili lehna. Ahat, a Docteur Bouizel, ma tsemḥeḍ-iyi, yeɛni, win i d-icudden, yeɛni, assaɣ neɣ lɛalaqa gar wergaz d tmeṭṭut, neɣ zzwaǧ akka, d yiwen wassaɣ, yeɛni, yefka-yas Rebbi azal-is, imi yenna-t-id ula di Leqran: "Rriɣ gar-awen lmawadda." Ahat d ayen i d-icemlen merra, yeɛni, leqder-nni, d leḥmala, lmufahama gar-asen. Ɛṭikem ṣṣaḥa, Farida, d tidet, d awal i d-yusan di tsuret n Ṛṛum, layat tis 21, yenna-d Sidi Ṛebbi: "ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها." لتسكنوا, ssakan, d ṛṛaḥa, d lehna, d talwit. Lemwansa. Lemwansa. "وجعل بينكم مودة ورحمة." Izwar-d lmawedda akked ṛṛeḥma, akka i ddukulent. C'est-à-dire, yezmer ad tili lmawedda, leḥmala, mi ad d-yas yiwen wass, yezmer ad tṛuḥ. Ma tṛuḥ leḥmala, tella ṛṛeḥma, ur ixerreb ara lɛecc-nsen. Yeɛni, kan akka s lemɣawla, yezmer tameṭṭut-nni, ṣṣeḥḥa-s, mbeɛd ad tṛuḥ tezmert-is. Yezmer ad tt-yeǧǧ gar iberdan. Am akken daɣ argaz-nni, yella ṣṣeḥḥa-s, tezmert-is, texriṭ-is, lerẓaq-is, mbeɛd yuɣal d igellil. Dayen, teɣli seg-s ddunit, ma yella ulac ṛṛeḥma, yezmer ad t-teǧǧ gar iberdan. Sidi Ṛebbi ihḍer-d f lmawedda, leḥmala akked ṛṛeḥma, bac tawacult dayem ad tidir, u ncallah lɛecc-nsen ur ixerreb ara. Ncallah. Tagi, wagi d abrid n leslak, wagi d abrid n sslama, ur tekki ndama. Ncallah, akka ma yella wabɛaḍ akka i izemren, neɣ i yebɣan ad d-yefk ṛṛay-is, tlata waṭṭunen n tilifun. Dima di lmend-nwen, ulac 21 69 11 70, ulac 21 69 12 20, ulac 23 50 ula 2 12. Ulac, ad nɛeddi ɣer kra n tlufa d akka d-yewwḍen, Docteur Bouizri. Maɛlic. Di tazwara yella Karim si Burǧ Lkifan, d win yebran i tmeṭṭut-is akka s wawal sin wagguren ayagi. Sina yuɣal yendem, yebɣa ad tt-id-yerr. Netta yesɛa yakan, yeǧǧa-d aqcic d teqcict yid-s. Uɣal netta yendem, ula d nettat tendem, bɣan akka ad myuɣalen, yebɣa ad tt-id-yerr, meɛna yesteqsa. Nnan-as dakken ilaq mbeɛd ma ad iɛiwed lfatḥa i wakken ad yizmir ad tt-id-yerr. Netta yebɣa ad iẓer d acu i s-ilaqen, ma yella ṣṣeḥ ilaq-as lfatḥa, neɣ yebɣa yeɛni ad as-temleḍ iberdan deg wayagi. Anɛam a Farida, mebla ccek ad d-yas yiwen wass ad d-nawi awal f wayen yeɛnan berru, xaṭer nferreḥ s tmeɣriwin, nferreḥ nettwali timeɣriwin, xaṣaten surtout deg unebdu, walakin berru-yagi itxerreb leɛcuc, aṭas n twaculin. Ncallah ad d-nǧaweb. Akka ad nuɣal ar ɣur-s, Docteur Bouizri, ma yella Lwennas yid-neɣ. Allô? السلام عليكم. Ɛlaykum ssalam, lɛeslama Lwennas. يسلمك، amek tellam, ça va? Lḥemdullah, s wawal fell-awen. Bɣiɣ ad hedreɣ d docteur-nni. La k-d-smeḥsis. Ɛemmi docteur. Mreḥba, lɛeslama. السلام عليكم. Ɛlaykum ssalam. Ilayk lehna yeḍmen leɣna. Lehna. Yeḍmen leɣna. Yeḍmen, yeḍmen leɣna, ṣaḥit. Aywa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Akka yella yiwen zik. Yella yiwen zik, iɛac akk tmeṭṭut-nnes. Mi d-yusa tameddit ad d-yaf imensi yewwa, tafat tecɛel deg uxxam, Allah, Allah. Ass-nni iwwi-d Rebbi lxiṭaf nnuɣen. Umbeɛd truḥ tmeṭṭut-nni. Aywa. Asmi tameddit yennejmaɛ-d, yufa-d kullec ṭṭlam. Yenna-as: "A tafat, a tameṭṭut, a ṭṭlam a nekkini." A tafat, a tameṭṭut. A ṭṭlam a nekkini. A ṭṭlam a nekkini. Ak yeɛfu Rebbi, yeɛfu i t-id-yennan. Ṣaḥit a ɛemmi docteur. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, barakallahu fik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D awal yesɛan azal, ṣaḥit. Tanemmirt a Lwennas. Ṣaḥit a weltma. Ruḥ di lehna. Akka, Docteur Bouizri, ma d-ternuḍ deg wawal Lwennas, neɣ ad uɣaleḍ, Maɛlic, ad nkemmel gma-tneɣ Karim, baɛd ma gma-tneɣ Lwennas. Gma-tneɣ, nniɣ-d, berru-yagi d ayen, yeɛni, ixerrben lɛecc n wergaz d tmeṭṭut, ncallah ur ikcem akk, yeɛni, ulawen-nneɣ, wala allaɣen-nneɣ, wala tiwaculin-nneɣ. Tura, gma Karim, berru-yagi tebriḍ, isem-is di tcerɛit ṭṭalaq rrejɛi. Yeɛni, tesɛiḍ lḥeqq ad tt-id-terreḍ, u ad temsuɣalem akked tmeṭṭut-ik, madam ur yewwiḍ ara, yeɛni, ur iɛedda ara lɛidda ccerɛiyya. Xaṭer Sidi Rebbi di Leqran, yenna-d: "فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة، أحصوا العدة." Yeɛni seg wasmi ad yebru tmeṭṭut, s yebru urgaz i tmeṭṭut-is, tella lɛidda, à peu près waḥed 3 mois, presque 3 mois, yeɛni 3 quru. Ṛebbi yenna-d: "والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء." Ṣafi, di la période-agi, di lmudda-agi, à peu près 3 mois, yeɛni tzemreḍ ad tt-id-terreḍ mebla lfatiḥa, mebla ma yeḥḍer ccix lǧameɛ, mebla ma yeḥḍer le tuteur neɣ baba-s neɣ wi s-ittilin, mebla ccuhud inagan, mebla walu, mebla taɛmamt, mebla. Bɣiɣ ad d-iniɣ, wagi isem-is ṭṭalaq rreǧɛi, madam d tikkelt tamezwarut i s-tebriḍ, cehrayen kan i iɛeddan, Allah ibarek, tesɛiḍ aqcic d teqcict, neḥmed Ṛebbi imi tendemmeḍ keččini, imi tendem nettat, msuɣalet di lxir s wawal. Ceggeɛ-as di tilifun, neɣ ceggeɛ-as yiwen tebɣiḍ si twacult, neɣ ruḥ keččini, neɣ ayen tebɣiḍ. Akken txedmeḍ akk les moyens-agi lhan di tcerɛit, err-d tameṭṭut-ik, jmeɛ-d yemma-s n warraw-ik, ama sseɛd-ik, ama sseɛd n win yesduklen tasa d wi tirew. Ncallah asentel-agi neɣ agur-agi n berru, ad nuɣal ɣur-s tikkelt nniḍen di lehna, d win iqerriḥen aṭas, aṭas, aṭas. Ɣas d leḥlal, walakin d leḥlal yekreh Ṛebbi subḥanu, netta wah Ṛebbi berru ad yili deg yimi n wergaz neɣ deg wallaɣ n wergaz am temqestin, am lemqes deg ufus n ṭṭbib. Mačči win ihelken kan yewweḍ ikcem ar sbiṭar dɣa ad iruḥ ar berru, berru d aneggaru, le dernier remède, neɣ d netta akk i d taneggarut, ma yella Allah ɣaleb, Allah ɣaleb, dayen, ma yella akk ddwawi wiyaḍ ur nfiɛen ara, yezmer urgaz ad iruḥ ar berru, u ma yeṣber ay xir ur yettili ara berru, bac ur ixreb ara lɛecc-is. Gma-tneɣ Karim, err-d tameṭṭut-ik, ur ttaggad, kkes aɣbel i wul-ik, mebla lfatiḥa, mebla leɛqed, mebla taɛmamt, s wawal kan, err-itt-id s axxam-ik, ad ken-ihenni Ṛebbi, ad ken-yefk Ṛebbi talwit. Ncallah. D ayen i d nessaram, Docteur Bouizri. Ẓriɣ ar yenɛem-ak lxir, ad nuɣal ɣer taluft tis snat, neɣ Lwennas, gma-tneɣ Lwennas. Gma-tneɣ Lwennas, ɛṭih ṣṣeḥḥa. Yeɛni, wellah armi nesla i tmucuha tiqdimin, ssefraḥent, yeɛni. Mi d-yenna, lehna teḍmen leɣna. Ɛṭik ṣṣeḥḥa a gma Lwennas, axaṭer acḥal ixxamen d imerkantiyen, maɛlic a Farida, yeɛni, wigad d-issawalen sɛan la priorité. Ḥbes-iyi melmi d win d-ikecmen, mreḥba. Ad nernu asiwel. Ala? Mazal, mazal, maɛlic, aywa. Naqal yewweḍ-d usiwel. D tidet, lehna yeḍmen neɣ teḍmen leɣna. Llan yixxamen yeččuren d lerẓaq, d imerkantiyen, walakin ccwal ma yessewq-d s axxam, ur ttafen lbenna i tudert-nsen, ur ttafen sser i tudert-nsen. Walakin ma tella lehna, ula ma yella ixuṣ, llan yixxamen xuṣṣen, sɛan, ma akken qqaren minimum, ma akken ad ḥkun zik, d aɣrum aquran, d zzit, d tazart neɣ d iniɣman, d aya lminimum-nni kan, walakin Allah ibarek, yella sser, yella liser, tella talwit, yella lehna, sekren dderya-nsen, rebban dderya-nsen. Mačči d adrim, adrim yettɛawan, walakin mačči d adrim i d-ittawin lehna, walakin lehna i iḍemnen leɣna. Ɛṭik ṣṣeḥḥa a gma Lwennas, ma d tamacahut i d-teḥkiḍ, d win yesteɛṛifen. Lukan akk irgazen steɛṛifen, neɣ wigad neɣ tilawin daɣ steɛṛifent, tawacult ad tɛic di lehna. Asmi d-yufa tameṭṭut-is teffeɣ axxam, ulac tafat, ulac, da yexla uxxam dayen, ini-as a tameṭṭut, a tafat, a tameṭṭut, ini-as a ṭṭlam, a nekkini. Lukan akk imdanen akka i xeddmen a gma Lwennas, wellah ar tawacult-nneɣ ma yekcem-itt iɣisi, ma yekcem-itt ugur. Walakin ma yella kul yiwen yettkundani wayeḍ, argaz yeqqar-as d kemm i d ssebba, ahat tameṭṭut ad s-tini mačči d nekk i d ssebba, d kečč i d ssebba, dɣa tengri. Yella yiwen n wawal i d-iniɣ yesɛa azal d ameqqran. Ma yili wugur di daxel n twacult. Llan tlata imeslayen, yiwen deg-sen diri-t, yiwen d talemmast, yiwen yelha aṭas. Ma d acu diri-t? Ma yella d argaz, ad s-tini tmeṭṭut d kemm i d ssebba. Nettat ad t-id-tqabel, ad s-tini d kečč i d ssebba, dɣa iruḥ wexxam. Ma yella yenṭeq, yenna-yas ayen iḍran d nekkni d ssebba. Yeɛni la responsabilité-nni partage gar-asen. Ad s-tini d nekkni d ssebba. Ula ma d rrubini ttun-tt, almi d-usan waman f 12 n yiḍ, ufan-d axxam, aywa. Ma yella d netta, ad s-tini d kemm i d ssebba. Ad s-tini kečč i d ssebba. Walakin ma yenṭeq yenna-yas d nekkni d ssebba, nekk akked kemm. Yeɛni tagi ad absorbi, yeɛni reffu-nni, ad tessenqes. I ma yenna-yas d nekk i d ssebba, a lxir a rrbeḥ. Ahat nettat ad s-tini, ala ay argaz, mačči d kečč i d ssebba, nekk i d ssebba, ad mɛawanen, ad zizden axxam-nsen. Netta wah Rebbi, ugur i d-yeɣlin di twacult, ilaq imma ad s-tini d nekkni i d ssebba, necrek akk lmes'uliya, la responsabilité, neɣ mkul yiwen ad tt-yerr ɣef yiman-is. Akka ara yili wexxam, akka ara tili talwit daxel n twacult. Ncallah. Ṭawes yellan yid-neɣ. Alo? Ɛeslama Ṭawes. Alo, lxir? Xir a Ṭawes, ɛeslama. Yesselmek. Labas? Lḥemdullah. Bɣiɣ kan ad nehder ɣer dinna, wani ma ɛqakem ṣṣaḥa, tin d-ayen akka yak, wani d ayen, yeɛni, hemmleɣ akin xir, ama tin tɛedda, ama ur tɛedda. Yeɛṭikem ṣṣaḥa. Yeɛṭikem ṣṣaḥa. Ulac uɣilif. Akka, ihi, nǧa-ken di lehna, ṣaḥi. Tanemmirt. Yeɛṭikem ṣṣaḥa. Ruḥ di lehna, Ṭawes. Akka yella usiwel nniḍen. Ulac asiwel. Ulac uɣilif, akka s lemɣawla kan a Docteur Bouizid, yiwen i yesteqsayen d akken yemmut baba-s, ad t-yerḥem Rebbi. Yeṭṭef-d tadrimt-nni, capital de décès. Yenna-k yemma-s meqqret di leɛmer, yerna d tamuḍint, tuḍen. Yenna-k idrimen-nni atni d ar ɣur-i, yenna-yak iḥar tura d acu ara yexdem s yidrimen-nni, uqbel ad d-ḍaf useqsi-agi n usiwel. Di tazwara, uqbel ad nuɣal ɣer tlufa i d akka d-yewwḍen, Docteur Bouizri, tamsalt n wass-agi, ad tesfehmeḍ, ahat aṭas ur t-ẓrin ara, neɣ yetteɛraq-asen, neɣ wa daɣen iɣelq allen-is ad d-nini fell-asen irkelli. D izerfan n urgaz n tmeṭṭut mbeɛd zzwaǧ, yeɛni yal yiwen d acu i d-yellan fell-as d izerfan, yeɛni ɣef wayeḍ. Yeɛṭikem ṣṣaḥa Farida, mreḥba yes-wen tikkelt nniḍen, ɛeslama-nwen i tedwilt-nwen Amnay n lxir. Mebla ccek, mi argaz d tmeṭṭut bnan tawacult, sɛan leɛqed, am akken d-nehḍer i tedwilin iɛeddan, isem-is win i ɣ-d-ixelqen, Sidi Rebbi, isem-is lmitaq. Yenna-d mitaqen ɣaliḍa. Mačči d yiwen leɛqed am lɛuqud wiyaḍ, walakin yesɛan azal d ameqqran. U leɛqed-agi-ni, i urgaz d tmeṭṭut, yettawi-d izerfan, ama i tmeṭṭut, ama i urgaz. Kan akka s lemɣawla, llan izerfan icudden ɣer leqder, ɣer liḥtiram. Xaṭer wigad-agi, ama d tameṭṭut, ama d argaz, Sidi Rebbi yenna-k: "وعاشروهن بالمعروف", lmuɛacara bilmeɛruf, yeɛni tameṭṭut ilaq ad tqader argaz-is, argaz ilaq ad iqader tameṭṭut-is. Icbi Rebbi wagi d azref ameqqran, yettaken afud, yeɛni, i twacult, bac, yeɛni, ulamma yella ɣlin-d wuguren wiyaḍ di ddunit, leqder-nni i ten-icerken ur ixerreb ara lɛecc-nsen. Ad ttkemmilen tudert-nsen, ad ɛicen, ad mɛawanen afus deg ufus. Ha-t-an wagi d yiwen i ten-icerken gar-asen. Illa daɣ, ma d-iniɣ leqder, illa wayen daɣ icudden le côté matériel, yeɛni axxam, iɣer qqaren zik Leqbayel, argaz d targa, tameṭṭut d tamda. D yiwen lmeɛna n wawal belli ilaq ad ttemɛawanen afus deg ufus. Argaz d targa, targa, am akken teḥṣam, tettawi-d aman, tettawi-d lxir. Tameṭṭut d tamda, yeɛni d tin ijemɛen, d tin ijemɛen, d tin iḥerzen. U daɣ lemtel wayeḍ yettaken afud i lemtel-agi amezwaru, qqaren-as, tameṭṭut iḥerzen tif tayuga ikerzen. Tameṭṭut iḥerzen tif tayuga ikerzen. Dagi, yeɛni, ad mɛawanen afus deg ufus. Ama i temɛict-nsen, ama i ttrebga n dderya-nsen, ama le dialogue, asqerdec, lḥiwar, la communication. Ma yella argaz d tmeṭṭut ulac ameslay gar-asen, qbel ad jewjen illa umeslay, illa umeslay s waṭas. Walakin beɛd mi jewjen, kul yiwen iṣubb-d rridu-yis, ulac awal, ulac. Ya imma argaz ad yefhem lefham ur nṣeḥḥi wara. Yeqqar-as: "Nekk i yessnen, nekk i d amḍebber, d nekk i d amsewweq, d nekk, d nekk." Dɣa yekkes-as akk lqima-s, yekkes-as lḥurma-s, yekkes-as lqedr-is. Ya imma d tameṭṭut, daɣ kif kif, ma yebɣa ad ihder yis urgaz-is, teɣleq akk tiwwura, ulac awal, ulac asqerdec n wawal, ulac. Ha-t-an daɣ lḥiwar ilaq ad yili, xaṭer ddunit ad deg-s uguren. Ɣef wagi tebna ɣef umeslay, ɣef umeslay, ayɣer qqaren awal i t-iferrun d awal, awal ilaq ad yili wawal, bnadem akked bnadem ilaq ad sɛun awal, awal i t-iferrun d awal. Nezmer ad nnuda ad nehder ɣef uzref wayeḍ yesɛan azal d ameqqran, leqder n twaculin. Tameṭṭut ilaq ad tqader imawlan n urgaz, daɣ c'est réciproque, daɣ argaz ilaq ad iqader imawlan n tmeṭṭut-is. Mačči d awal kan. Illa daɣ istiqayat dhimma lmaliya. Tagi d yiwen d-ittawin ugur d ameqqran. Ad tafeḍ argaz ixeddem, tameṭṭut txeddem, kul mi yekfa waggur, ad s-yini awi-d la paye-nni-inem. Awi-d la paye, ilaq ad d-ters gar ifassen-iw, d nekk i d amṣerref, d nekk i d amsewweq. S zzur. Mbeɛd ad d-iɣli wugur, ha teṣber tmeṭṭut aseggas ɛamayen, mi ad d-yas yiwen wass, ad teɛyu, ad terfu, mbeɛd ad s-tini nekk d lḥeqq-iw, netta ad s-yini mačči d lḥeqq-im, dɣa ad ikker akkin, ad yuɣal icerreg, ad iɣleb tafawet-nni qqaren. Ṣafi, ma yella mkul iẓra belli d acu d tilisa-ines, kul yesɛa tilisa-ines, ixi qqaren zik ẓẓerb i uḥdiq. Ẓẓerb i uḥdiq. Ma yella kul yiwen ur itɛedda ara ɣef ẓẓerb n wayeḍ, ad ɛicen di talwit, ad ɛicen di lehna. Yella wayeḍ daɣen nniḍen daɣ yesɛan azal d ameqqran, gar urgaz d tmeṭṭut, ayen icudden ɣer lḥayat lijtimaɛiyya, yeɛni, c'est-à-dire atan timeɣriwin, lǧanazat, ila axirih, llan ahat, yeɛni tudert-nni n yal ass, n yal ass. Tura ta deg unebdu, ad llan yergazen, matalan, ad ixdem, yeɛni, yiwet n diktaturya d leɛjeb, ad s-yini ulac tuffɣa, ulac zziyara, ulac, neɣ ad s-ixdem limite, tifɣiwin, ad s-yini ma d baba, ma d gma, ma d ɛemmi, d aya kan, lbaqi ulac, iɣleq fell-as tiwwura. Ṣafi, aṭas, yeɛni, n ẓẓur i yettilin, yeɛni, di lḥayat zzewǧiyya. Netta waha Rebbi, yeɛni, kan s lemɣawla, ma yella kul yiwen ur itɛedda ara tilisa-s, kul yiwen issen leqder n wayeḍ, argaz-nni yefhem taqcict-nni d-yewwi tameṭṭut-nni d lamana, ilaq ad tt-yeḥrez, nettat daɣ ilaq ad teḥrez, wa teḥrez daɣ imawlan-is, wa ad ḥerzen dderya-nsen, icbi Rebbi akka ad ɛicen di talwit. Talwit ad tt-id-ṣenɛen, ad tt-id-xedmen i sin. Mačči mkul yiwen yessutur-itt deg wayeḍ. Yeqqar-as efk-iyi lehna, efk-iyi talwit, netta yettak-d ccwal, yettak-d, yeɛni, ṭṭrad. Awah a Rebbi, ayen tebɣiḍ i yiman-ik, bɣu-t i wayeḍ. Surtout tameṭṭut inek, d yemma-s n warraw-ik, s yas azekka d yemma-s n warraw-ik, yella leqder gar-awen, ad tili talwit, ad yili lehna. Ahat, a Docteur Bouizel, ma tsemḥeḍ-iyi, yeɛni, ayen i d-icudden, yeɛni, assaɣ neɣ lɛalaqa gar wergaz d tmeṭṭut, neɣ zzwaǧ akka, d yiwen wassaɣ, yeɛni, yefka-yas Rebbi azal-is, imi yenna-t-id ula di Leqran, rriɣ gar-awen lmawadda. Ahat d ayen i d-icemlen merra, yeɛni, leqder-nni, d leḥmala, lmufahama gar-asen. Ɛṭikem ṣṣaḥa, Farida, d tidet, d awal i d-yusan di ṣṣuret n Ṛṛum, layat-is 21, yenna-d Sidi Ṛebbi: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. لتسكنوا, ssakan d ṛṛaḥa, d lehna, d talwit. Lemwansa. Lemwansa. وجعل بينكم مودة ورحمة. Izwar-d lmawedda akked ṛṛeḥma, akka i ddukulent. C'est-à-dire, izmer ad tili lmawedda, leḥmala, mi ad d-yas yiwen wass, izmer ad truḥ. Ma truḥ leḥmala, tella ṛṛeḥma, ur ixerreb ara lɛecc-nsen. Yeɛni, kan akka s lemɣawla, izmer tameṭṭut-nni ṣṣeḥḥa-s, mbeɛd ad s-truḥ tezmert-is. Izmer ad tt-yeǧǧ gar iberdan. Am akken daɣ argaz-nni, yella ṣṣeḥḥa-s, tezmert-is, texriṭ-is, lerẓaq-is, mbeɛd yuɣal d igellil. Dayen, teɣli seg-s ddunit, ma yella ulac ṛṛeḥma, izmer ad teǧǧ gar iberdan. Sidi Ṛebbi ihḍer-d f lmawedda, leḥmala akked ṛṛeḥma, bac tawacult dayem ad tidir, u ncallah lɛecc-nsen ur ixerreb ara. Ncallah. Tagi, wagi d abrid n leslak, wagi d abrid n sslama, ur tekki ndama. Ncallah, akka ma yella wabɛaḍ akka i izemren, neɣ i yebɣan ad d-yefk ṛṛay-is, tlata wuṭṭunen n tilifun. Dima di lmend-nwen, ulac 21 69 11 70, ulac 21 69 12 20, ulac 23 50, ulac 2 12. Ulac, ahat ad nɛeddi ɣer kra n tlufa d akka d-yewwḍen, a Docteur Bouizri. Maɛlic. Di tazwara yella Karim si Burǧ Lkifan, d win yebran i tmeṭṭut-is akka s wawal sin wagguren ayagi. Sina yuɣal yendem, yebɣa ad tt-id-yerr. Netta yesɛa yakan, yeǧǧa-d aqcic d teqcict yid-s. Uɣal netta yendem, ula d nettat tendem, bɣan akka ad myuɣalen, yebɣa ad tt-id-yerr, meɛna yesteqsa. Nnan-as dakken ilaq mbeɛd ma ad iɛiwed lfatḥa i wakken ad yizmir ad tt-id-yerr. Netta yebɣa ad iẓer d acu i s-ilaqen, ma yella ṣṣeḥ ilaq-as lfatḥa, neɣ yebɣa yeɛni ad s-temleḍ iberdan deg wayagi. Anɛam a Farida, mebla ccek ad d-yas yiwen wass ad d-nawi awal f wayen yeɛnan berru, xaṭer nferreḥ s tmeɣriwin, nferreḥ nettwali timeɣriwin, xaṣaten surtout deg unebdu, walakin berru-yagi itxerreb leɛcuc, aṭas n twaculin. Ncallah ad d-nǧaweb. Akka ad nuɣal ar ɣur-s, Docteur Bouizri, ma yella Lwennas yid-neɣ. Allô? السلام عليكم. Ɛlaykum ssalam, lɛeslama Lwennas. يسلمك، amek tellam, ça va? Lḥemdullah, swal fell-awen. Bɣiɣ ad hedreɣ ak docteur-nni. La k-d-smeḥsis. Ɛemmi docteur. Mreḥba, lɛeslama. السلام عليكم. Ɛlaykum ssalam. Ilayk lehna, yeḍmen leɣna. Lehna. Yeḍmen leɣna. Yeḍmen, yeḍmen leɣna, ṣaḥit. Aywa. Yeɛṭik ṣṣaḥa. Akka, yella yiwen zik. Aha. Yella yiwen zik, iɛac akk tmeṭṭut-nnes. Aha. Mi d-yusa tameddit ad d-yaf imensi yewwa, tafat tecɛel deg uxxam, Allah, Allah. Aha. Ass-nni iwwi-d Rebbi lxiṭaf nnuɣen. Aha. Umbeɛd truḥ tmeṭṭut-nni. Aywa. Asmi tameddit yennejmaɛ-d, yufa-d kullec d ṭṭlam. Aha. Yenna-as: "A tafat, a tameṭṭut, a ṭṭlam a nekkini." A tafat, a tameṭṭut. A ṭṭlam a nekkini. A ṭṭlam a nekkini. Ak yeɛfu Rebbi, yeɛfu i t-id-yennan. Ṣaḥit, a Midu. Yeɛṭik ṣṣaḥa, barakallahu fik. Yeɛṭik ṣṣaḥa. D awal yesɛan azal, ṣaḥit. Tanemmirt a Lwennas. Ṣaḥit a weltma. Ruḥ di lehna. Akka, Docteur Bouizri, ma d-ternuḍ deg awal Lwennas, neɣ ad uɣaleḍ, Maɛlic, ad nkemmel gma-tneɣ Karim, baɛd ma gma-tneɣ Lwennas. Gma-tneɣ, nniɣ-d, berru-yagi d ayen, yeɛni, ixerrben lɛecc n urgaz d tmeṭṭut, ncallah ur ikcem akk, yeɛni, ulawen-nneɣ, wala allaɣen-nneɣ, wala tiwaculin-nneɣ. Tura, gma Karim, berru-yagi tebriḍ, isem-is di tcerɛit ṭṭalaq rrejɛi. Yeɛni, tesɛiḍ lḥeqq ad tt-id-terreḍ, wa temsuɣalem akked tmeṭṭut-ik, madam ur yewwiḍ ara, yeɛni, ur iɛedda ara lɛidda ccerɛiyya. Xaṭer Sidi Rebbi di Leqran yenna-d: "فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة، أحصوا العدة." Yeɛni, seg wasmi ad yebru tmeṭṭut, s-yebru urgaz i tmeṭṭut-is, tella lɛidda, à peu près waḥed 3 mois, presque 3 mois. Yeɛni, 3 quru. Rebbi yenna-d: "والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء." Ṣafi, di la période-agi, di lmudda-agi, à peu près 3 mois, yeɛni, tzemreḍ ad tt-id-terreḍ mebla lfatiḥa, mebla ma yeḥḍer ccix lǧameɛ, mebla ma yeḥḍer le tuteur neɣ baba-s neɣ wi s-ittilin, mebla ccuhud inagan, mebla walu, mebla taɛmamt, mebla. Bɣiɣ ad d-iniɣ, wagi isem-is ṭṭalaq rrejɛi, madam d tikkelt tamezwarut i s-tebriḍ, cehrayen kan i iɛeddan, Allah ibarek, tesɛiḍ aqcic d teqcict, neḥmed Rebbi mi tendemmeḍ keččini, imi tendem nettat, msuɣalet di lxir s wawal. Ceggeɛ-as di tilifun, neɣ ceggeɛ-as yiwen tebɣiḍ si twacult, neɣ ruḥ keččini, neɣ ayen tebɣiḍ. Akken txedmeḍ akk les moyens-agi lhan di tcerɛit, err-d tameṭṭut-ik, jmeɛ-d yemma-s n warraw-ik, ama sseɛd-ik, ama sseɛd n win yesduklen tasa d wi tirew. Ncallah asentel-agi neɣ agur-agi n berru, ad nuɣal ɣur-s tikkelt nniḍen di lehna, d win iqerriḥen aṭas, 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 ɣas d leḥlal, walakin d leḥlal yekreh Rebbi subḥanu, netta wah Rebbi berru ad yili deg yimi n wergaz neɣ deg wallaɣ n wergaz, am temqestin, am lemqes deg ufus n ṭṭbib. Mačči win ihelken kan yewweḍ ikcem ar sbiṭar, dɣa ad iruḥ ar berru, berru d aneggaru, le dernier remède, neɣ d netta akk i d taneggarut, ma yella Allah ɣaleb, Allah ɣaleb, dayen, ma yella akk ddwawi wiyaḍ ur nfiɛen ara, yezmer urgaz ad iruḥ ar berru, u ma yeṣber ay xir ur yettili ara berru, bac ur ixerreb ara lɛecc-is. Gma-tneɣ Karim, err-d tameṭṭut-ik, ur ttaggad, kkes aɣbel i wul-ik, mebla lfatiḥa, mebla leɛqed, mebla taɛmamt, s wawal kan, err-itt-id s axxam-ik, ad ken-ihenni Rebbi, ad ken-ifk Rebbi talwit. Ncallah. D ayen i d nessaram, Docteur Bouizri. Ẓriɣ ara, inɛem-ik lxir, ad nuɣal ɣer taluft tis snat, neɣ Lwennas, gma-tneɣ Lwennas. Aha. Gma-tneɣ Lwennas, ɛṭih ṣṣeḥḥa. Yeɛni, wellah, armi nesla i tmucuha tiqdimin, ssefraḥent, yeɛni. Mi d-yenna: "Lehna teḍmen leɣna." Ɛṭik ṣṣeḥḥa a gma Lwennas, axaṭer acḥal ixxamen d imerkantiyen, maɛlic a Farida, yeɛni, wigad d-issawalen sɛan la priorité. Ḥbes-iyi melmi d win d-ikecmen, mreḥba. Ad nernu asiwel. Ala? Mazal, mazal, maɛlic, nettkemmil. Aywa. Naqal yewweḍ-d usiwel. D tidet, lehna yeḍmen neɣ teḍmen leɣna. Llan yixxamen yeččuren d lerẓaq, d imerkantiyen, walakin ccwal ma yesewweq-d s axxam, ur ttafen lbenna i tudert-nsen, ur ttafen sser i tudert-nsen. Walakin ma tella lehna, ula ma yella ixuṣ, llan yixxamen xuṣṣen, sɛan am akken qal minimum, am akken ɣ-d-ḥekkun zik, d aɣrum aquran, d zzit, d tazart neɣ d iniɣman, d aya lminimum-nni kan, walakin Allah ibarek, yella sser, yella liser, tella talwit, yella lehna, sekren dderya-nsen, rebban dderya-nsen. Mačči d adrim, adrim yettɛawan, walakin mačči d adrim i d-ittawin lehna. walakin lehna i iḍemnen leɣna. Ɛṭik ṣṣaḥa a gma Lwennas, ma d tamacahut i d-teḥkiḍ, d win yesteɛṛifen. Lukan akk irgazen steɛṛifen, neɣ wigad neɣ tilawin daɣ steɛṛifent, tawacult ad tɛic di lehna. Asmi d-yufa tameṭṭut-is teffeɣ axxam, ulac tafat, ulac, da yexla uxxam dayen, ini-as a tameṭṭut, a tafat, a tameṭṭut, ini-as a ṭṭlam, a nekkini. Lukan akk imdanen akka i xeddmen a gma Lwennas, wellah ar tawacult-nneɣ ma yekcem-itt iɣisi, ma yekcem-itt ugur. Walakin ma yella kul yiwen yettkundani wayeḍ, argaz yeqqar-as d kemm i d ssebba, ahat tameṭṭut ad s-tini mačči d nekk i d ssebba, d kečč i d ssebba, dɣa tengri. Yella yiwen n wawal ad t-id-iniɣ yesɛa azal d ameqqran. Ma yili wugur di daxel n twacult. Llan tlata imeslayen, yiwen deg-sen diri-t, yiwen d talemmast, yiwen yelha aṭas. Ma d acu diri-t? Ma yella d argaz, ad s-tini tmeṭṭut d kemm i d ssebba. Nettat ad t-id-tqabel, ad s-tini d kečč i d ssebba, dɣa iruḥ wexxam. Ma yella yenṭeq, yenna-yas ayen iḍran d nekkni d ssebba. Yeɛni responsabilité-nni partage gar-asen. Ad s-tini d nekkni d ssebba. Ulamma d rrubini ttun-tt, almi d-usan waman f 12 n yiḍ, ufan-d axxam, aywa. Ma yella d netta, ad s-tini d kemm i d ssebba. Ad s-tini kečč i d ssebba. Walakin ma yenṭeq yenna-yas d nekkni d ssebba, nekk akked kemm. Yeɛni tagi ad absorbi, yeɛni reffu-nni, ad tessenqes. Ima yenna-yas d nekk i d ssebba, a lxir a rrbeḥ. Ahat nettat ad s-tini ala ay argaz, mačči d kečč i d ssebba, nekk i d ssebba, ad mɛawanen, ad zizden axxam-nsen. Netta wah Rebbi, ugur i d-yeɣlin di twacult, ilaq imma ad s-tini d nekkni i d ssebba, necrek akk lmes'uliya, la responsabilité, neɣ mkul yiwen ad tt-yerr ɣef yiman-is. Akka ara yili wexxam, akka ara tili talwit daxel n twacult. Ncallah. Ṭawes, glan yid-neɣ. Alo? Ɛeslama Ṭawes. Alo, lxir? Xir a Ṭawes, ɛeslama. Yesselmek. Labas? Lḥemdullah. Bɣiɣ kan ad nehder ɣer dinna, wani ma yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tin d-ayen akka yakk, wani d ayen, yeɛni, hemmleɣ-asen xir, ama tɛedda, ama ur tɛedda. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ulac uɣilif. Akka, ihi, nǧa-ken di lehna, ṣaḥi. Tanemmirt. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ruḥ di lehna, Ṭawes. Akka yella usiwel nniḍen. Ulac asiwel. Ulac uɣilif, akka s lemɣawla kan a Docteur Bouizid, d yiwen i yesteqsayen d akken yemmut baba-s, ad t-yerḥem Rebbi. Yeṭṭef-d tadrimt-nni, capital de décès. Yenna-k yemma-s meqqret di leɛmer, yerna d tamuḍint, tuḍen. Yenna-k idrimen-nni atni d ar ɣur-i, yenna-yak iḥar tura d acu ara yexdem s yidrimen-nni, uqbel ad d-ḍef useqsi-agi n usiwel. Alo? Lɛeslama. Allah yesselmek. Anwa gma? D Ɛmer di tɣiwant n Bni Mɛuc, di Wiliya n Bgayet. Ɛeslama-k a Ɛmer. Allah yesselmek a xti. Nekkni tura aql-aɣ nettɛic, yeɛni win yenna-yas Si Muḥ Umḥa, ad s-yeɛfu Rebbi, s win ixeddmen lxir ur yelli ara bxir. Win ur nxeddem ara lxir d lmut axir. Axaṭer iwacu lɛebd akk i ixeddem lxir, jari d acu ad yettu lxir, puisque d lḥaǧa lɛali i yexdem, ur d-yettfekkir ara ihwa, ihwa yili ur yesɛi ara azal. Mbeɛd nekkni, win yebran, neqqar-as d lɛar n lɛibad, win ur nezwiǧ ara, d Ɛmer. Anɛam. Inɛem-ak lxir, suref-iyi kan, senqes i lpusṭ-inek. Axaṭer d-yettaweḍ ara usiwel akken ilaq. Tura yiwen ma yezweǧ. Akka kemmel awal-ik, aha. Akken ikemmel ɣer Saɛd, yiwen ma yezweǧ. Lazem ad yesɛu, yesɛa ssiqa d uxxam-is, ad d-irebbi tawacult, wa ad ad sen-imel abrid yelhan, mbeɛd nekkni, ɛla kulli ḥal, nettsebbib, Rebbi lɛalamin ad sen-imel abrid, wa innama yiwen ma yesɛa dderya ur ilaq ara inebran, inebran ayini, c'est un crime, d tamgerḍt, ama i yemma-tsen, ama i baba-tsen, ama i nutni, ama i warrac. Bṣeḥ nekkni tura wi ijeǧǧan akka brun, waqila nekki ɣur-i ur sɛin ara azal. Inebran-agi sɛan tilist meqqret. Ad teḍru-d ma yella tameṭṭut matalan teswa aswi ur nmelleḥ ara, ma yella terẓa afenǧal, neɣ terẓa aṭebsi, neɣ temlawam d lǧiran, ad tekkaṭ ṭaḥ, ad tɛeṭṭax imawlan-im, waqila mačči d lḥel. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛni, les futilités-nni ɣef ulac, bnadem ad yessiweḍ ɣer wayen n dir. Ɛmer? Naɛam. Inɛem-ak lxir, akka, tanemmirt ɣef ṛṛay i d aɣ-d-tefkiḍ d lemtul-inek. Akka, Docteur Bouizri ad d-yelḥu akka deg wawal-ik, deg wayen merra i d-tenniḍ. Tanemmirt tameqqrant ɣef uttekki-inek tmeddit-agi, ɣer tikkelt nniḍen, ncallah. Ncallah, ad ken-iɛawez Rebbi, yerḥem waldik, c'est la première fois i tilifuneɣ, xaṭer ncallah mačči d taneggarut. Ad ɣreɣ, ad ɣreɣ, ma ur tt-ṭṭfeɣ ara. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ncallah ad tuɣaleḍ ad teṭṭfeḍ, a Ɛmer. Ncallah, ncallah. Tanemmirt, ruḥ di lehna. Ad ɣef useqsi-nni n gma-tneɣ, Docteur Bouizri. Gma-tneɣ Lwennas atan nǧaweb-it-id. Tura ad nuɣal ɣef usteqsi d-tenniḍ, weltma-tneɣ Ṭawes, yeɛni tefka-d, yeɛṭiha ṣṣeḥḥa ula kemmini, am ibarek Rebbi weltma-tneɣ Ṭawes. Ncallah ad qqimen d imsefliden imezgiyen n tedwilt-agi ɣef ṭṭafaren merra. Ncallah. Ma d gma-tneɣ d-fkan steqsi-nni ɣef le capital décès, yeɛni ras lmal lwafat. Wagini a gma, d lqanun i d-imeslayen fell-as, xaṭer ilaq ad nefreq gar sin lumuṛ. Yella umi qqaren trika, l'héritage. D ayen d-iǧǧa win yemmuten. Baba-k yemmut, fell-as yeɛfu Rebbi, ayen d-iǧǧa, d tamurt, d tazemmurt, d idrimen, ayen akk d-iǧǧa, d l'héritage, winna qqaren-as tarika. Winna ad yebḍu ɛla ḥsab lefriḍa tacerɛit. Walakin ras lmal lwafat-agi, tettak-it-id ddewla, ad d-yas yiwen wass daɣen nehder f lmewḍuɛ-agi, aṭas n détails i yellan yesɛa ɛla kulli ḥal, même l'assurance, matalan l'accident, ad d-fken akk les droits-nni ila axirih, winna akken i d-yusa di lqanun, akken ara nṭebbeq. C'est-à-dire, ur ilaq ara nessekcem allaɣ-nneɣ, neɣ am akken xeddmen wiyaḍ chantage, as-iwwi ras lmal, lwafat, capital décès, ka tefkiɣ i teqcict neɣ uqcic, netta limité, ad d-ifk, par exemple, acḥal ttaken waḥed 10 imelyan i imensi-nni uẓekka, yeɛni n tmeqbert, ma rrim takken-nni, yeɛni, bnadem, ttaken-d i tmeṭṭut, i la veuve, ttaken-d i tin ur nejwiǧ ara deg uxxam, dagi ilaq ad nrispikti, ilaq ad nqader akken i d-yusa di la loi. Xaṭer wali l-amr i s-qqaren di tcerɛit, akken i d-yenna, d win akken ara nqader. Ur ilaq ara ad s-nbeddel udem, neɣ ad s-nbeddel afus, akken kan d-yusa di lqanun. Wagi, a gma-tneɣ, baba-k ad fell-as yeɛfu Rebbi, yeɛfu akk i lmeytin merra. Akka, meɛna aseqsi-ines a Docteur Bouizri, wagi d-yesteqsayen, d mmi-s, yeɛni yesteqsay ɣef yemma-s. Imi tuḍen, inɛem-ak lxir, meqqret di leɛmer, ur tezmir ad terf idrimen-agi. Ggran-d ar uqcic-agi, yenna-ak d acu ara yexdem yis-sen. Aɛṭik. Dagi lwakala tesɛa sin wudmawen. Ila wudem n lqanun, ma truḥeḍ notaire, tella di la loi, di la loi 84-11, lqanun 84-11, yehder-d f ayen yeɛnan f lwakala, mi le code civil, lqanun lmadani, f lwakala. Rresmiya ɣer notaire, ɣer lmuwteq. Ma yella yiwen iruḥent-as les capacités-ines daka, ad nuɣal ɣer ḥukm lḥeǧer, i d-yusan daɣ di la loi 84-11, yeɛni ma yella yiwen yuḍen, yuɣal ur yezmir ara ad ijiri, yeɛni, idrimen i yesɛa neɣ acu. Dagi yella umi qqaren aḥkam lḥeǧer, tella nniyaba ccerɛiyya, tella lwilaya neɣ lwisaya neɣ tteqdim, ɛla ḥsab 84-11 lqanun-agi neɣ la loi, le code civil. Walakin ma yella ulac akk lecɣal-agi, neẓra di tɛerfit, d aqcic ad iḍebber. Yemma-k d tamuḍint, ur tezmir ara. Idrimen-agi anida ɣur-s netta? Idrimen-agi gar ifassen-ik, ad ten-tṣerfeḍ ɣef yemma-k, f ddwa-is, ɣef temɛict-is, f ayen akk i teḥwaǧ di tudert-is, d aya kan. Ha-t-a, uma tella weltma-k deg uxxam, ur tejwiǧ ara, yefka-yas ccreɛ lqanun, yefka-yas lqanun lḥeqq, daɣ ilaq ad tṣerfeḍ fell-as, yeɛni ayen teḥwaǧ. Ma yella si tamiwin-agi, ggran-d yidrimen-nni, ma yezmer ad ten-iṣeddeq? Ma yella zaden a gma ɛzizen, ma yella zaden ɣef yemma-k, ɣef igadan deg uxxam d imeɛḍar, balak yella umuḍin, tella tmuḍint, tella weltma-k ur tejwiǧ ara. Yeɛni d at uxxam i ten-yeḥwaǧen akteṛ. Win yebɣan lewqam ad yezwir seg at uxxam. Mbeɛd ma yella izad lxir, iǧuz bac ad tṣeddqeḍ neɣ ad tṣerfeḍ ula d keččini, ulac deg-s ugur. Ncallah. Tanemmirt, ad nuɣal ihi ɣer, ẓriɣ a Samia ma yella usiwel, tella Kenza yid-neɣ, lɛeslama Kenza. Alo, mselxir fell-awen. Mselxir, ɛeslama. Ɛeslama. Ɛlikum ssalam. Tebɣiḍ ad tefkeḍ ṛṛay-im ɣef temsalt n wass-agi, Kenza? Bɣiɣ ad fkeɣ ṛṛay-iw, mdina le problème, yeṭṭbeɣ kan le problème nekk d wergaz-iw. Nekkini bɣiɣ ad s-iniɣ i ustad, ssneɣ. Llan d-ismeḥsis, ttmeslayeḍ yid-s. Merḥba, lɛeslama, Kenza. Ssalam ɛlikum, ustad, nekk teẓriḍ-iyi ma sliɣ i ṣṣut-ik amzun sliɣ i baba-s yerḥem Ṛebbi. Ad kem-iḥrez Ṛebbi, fell-as yeɛfu Ṛebbi. Nekk le problème-inu, qbel acu i tuɣeḍ le divorce nekk d wergaz-iw, le problème d imawlan-iw. Nella, ulac i ɣ-yecfan di ddunit, nɛac bien, am nekkni am medden, ngerrez lehna, lqut nečča, am nekkni am medden, ulac akk i ɣ-iqellqen di ddunit. Cukk le problème taɛen akk lɣaci. Amek yeɛni imawlan-im a Kenza yelli, amek imawlan-im d ssebba? Yeɛni bac win i ɣ-d-ittaken tameẓẓuɣt lawan-agi ad yefhem amek i m-xedmen ugur di daxel, yeɛni gar-am d urgaz-im. Illa, nekkni nesɛa, Allah ibarek aṭas yid-neɣ, baba d awḥid, yeqqar nekk ad sɛuɣ dderya, ad ɛemreɣ adrum. Bon, nesɛa ddeqs yid-neɣ, bon, asmi yella iferq-aɣ, iferq-aɣ s ccuhud kan, iferq lḥeqq n watmaten-iw, fkiɣ i nekkni snat texxamin s tkuzint. Asmi ttilin akka ciṭuḥ les petits problèmes, akken iruḥ-d ar ɣur-i gma, yenna-yi-d a weltma, ur ttruḥumt ara s axxam, tettqelliq tmeṭṭut-iw ma truḥemt, ur tḥemmel ara. Nniɣ-as ihi a gma, nniɣ-as yerbeḥ. Nniɣ-as nekkni nesɛa dinna yemma d tamuḍint, tamɣart. Nniɣ-as ad nruḥ ar ɣur-s, on est obligé ad nruḥ ar ɣur-s. Nekk ur sɛiɣ ara, ur ruḥeɣ ara ad waliɣ yemma. Ad am-yesfeḍ Ṛebbi imeṭṭawen a weltma. Muqel a yelli, yezmer ad teǧǧeḍ tilifun-im, yeɛni, ɛla kulli ḥal, ẓriɣ hedreɣ yid-m, walakin yella wayen yezmer ad m-d-iniɣ kan akka, yeɛni, berra i usawaḍ. Ad d-fkeɣ tura tiririt. Bɣiɣ ad d-fkeɣ kan un petit problème. Nxeddem-it, yeɛni, wellah d yessetma i tt-ixedmen di dessert timeqqranin, xedmet le problème-agi. Comme, mbeɛd, atmaten-iw ugin ad nruḥ s axxam, ur ttruḥumt ara, teqli. Yella ḥaca win i izedɣen deg uxxam, wiyaḍ akk di berra i llan. Yessetma ad nebḍu s ccreɛ. Ad yebḍu ccreɛ, mkul yiwen, nekkini mi d-iruḥ ar ɣur-i gma, yenna-k ur ttruḥumt ara, nniɣ-as ad neṭṭef tixxamin i ɣ-yefka baba, ad nettruḥ ar ɣur-s, ad nettwali yemma. Yenna-k ihi, yenna-k ur ttruḥumt ara ad twalimt yemma, yenna-k, ihi ṣafi kemmini tusiḍ-d ad ɣ-tferqeḍ axxam, nniɣ-as axxam i nferq, d agi ɣ-t-yefkan wagi. Mbeɛd, yessetma timeqqranin, nnant-as ad nferq, ad ɣ-ifreq la justice, yenna ɣ-d-yefka ccreɛ, ad t-nawi, tebɣam, ɣur-s bɣin. Asmi d-yeffeɣ, yerna ak-d-yenna, wellah ḥaca snat deg yessetma xedment l'histoire-agi, nekk kullec iban, nniɣ-as c'est pas la peine ad nuɣal ɣer medden, c'est pas la peine ur nettruḥu ara, ma nekkini yemma ẓerreɣ-tt di jeddi, di lǧameɛ, i ttwaliɣ yemma. Ruḥeɣ ɣer yemma, ssiwleɣ-d ɣer lǧameɛ, ttwaliɣ dinna. Yerna yemma d tamuḍint, tesbiṭ di ttfan Fransa. Asmi i xedment yessetma, xedment, nna-tagi, teffeɣ-d du jugement, ad nferq ccreɛ, iruḥ-d gma ɣer yemma, tusa-d si Fransa, si sbiṭar n Fransa i d-teffeɣ. Ur iruḥ ara ar ɣur-s, ad s-yini acu kem-yuɣen, meskin tedderɣel si lehlak. Tuli-as mliḥ tawla, tṣubb-as mliḥ la tension, catastrophe, la tension, temmut. Nniɣ-as, iruḥ-d yessetma, nniɣ-as, iruḥ ar yemma, terǧa, terǧa, ma ad iruḥ ar ɣur-s, ur d-iruḥ ara. Truḥ nettat ar ɣur-s. Après quelques jours, après iruḥ-d, yenna-as, ẓriɣ, yenna-as, yessi-m bɣant ad awint lḥeqq-nsent deg uxxam, yenna-as, ẓriɣ, yenna-as, ṣṣawḍet ad nexdem, ẓriɣ wagi yexṣer imi txedmemt yessetma. Yenna-as, ṣṣawḍet ad teddmemt lḥeqq-nsent, ccreɛ, yenna-as, anda ddiɣ cemteɣ-tt, yessi-m tecmet partout. Après tura nekkini un petit problème de rien du tout, kan akka ma iwali-d urgaz-iw, afiɣ yenna, ustad, ruḥeɣ ɣer ɣur-k, twalaḍ argaz-iw, avec tous mes respects, la avec yecban kečč, ur ilaq ad d-iniɣ awal-agi zdat-k, nniɣ-as argaz-iw ulac un deuxième comme lui. Cfiɣ, ruḥeɣ ɣer ɣur-k. Anɛam. Cfiɣ, cfiɣ. D amek i m-d-yella wugur-agi n imawlan-im, d ssebba kem-yessawḍen ɣer berru d wergaz-im? Après, mi sɛiɣ kan un petit problème, ṭawceɣ ɣef arraw-iw, neɣ rfiɣ, neɣ qellqeɣ akka cwiya, ay d-yini les problèmes n uxxam-nwen, acu ad tesɛiḍ urrif fell-aneɣ, les problèmes n uxxam-nwen, imi xedmen akka. Nekk, wellah lɛaḍim, les problèmes n uxxam, xas lliɣ terfan-iyi ad rreɣ iman-iw i yuɣ wari, bac akken argaz-iw ur terra ara tmara. A Kenza. A Kenza. Anɛam. Inɛem-am lxir ara m-d-yerr ɣef wayen i d-tenniḍ tura. Mulac, ad d-teǧǧeḍ uṭṭun n tilifun-inem ar Samya. Yerbeḥ. Yerbeḥ, tafeḍ ad d-ifruqi tella, ncallah. Ncallah. Di-lliɣ tiwwura n lxir, ncallah. Akka, Docteur Bouizri. Akka, nuɣal gma-tneɣ Ɛmer si Bni Maɛuc si Bgayet. Akka, Farida. Aywa. Yenna-k, win ixeddmen lxir ur illi bxir. Ala a gma ɛzizen, ad k-d-iniɣ, a xuya Ɛmer, awah a Rebbi, lɛebd ilaq ad yexdem lxir. Ad yexdem lxir, yiwen wass, yiwen ixdem-as lxir, di berra, berra i tmurt. Yenna-yak asmi yexdem lxir, nniɣ-as kan akka, nniɣ-as, ma yeṭṭef-ik lḥal, ad d-taseḍ ar tmurt-iw, yeṭṭef-ik lḥal, ad k-rreɣ lxir-ik. Mi win amek i t-id-iǧaweb, yenna-yas xedmeɣ-ak lxir bac ad tḥemmleḍ lxir ad txedmeḍ deg wiyaḍ. Netta wah a Rebbi mačči donnant-donnant, Mačči xdem lxir, ilaq terǧuḍ ad k-d-yuɣal. Terǧuḍ ad k-d-yuɣal, xaṭi. Xdem-it i wudem n Rebbi, u lxir, ncallah, ad tzerɛeḍ ad yemɣi, kkes aɣbel i wul-ik. Akka a gma, u ma yella d awal i qqaren win ixedmen xir, ur illa bxir, xaṭi, awal-agi, la lemtul ɛla kulli ḥal yelhan, la lemtul ilaq ad ten-nesɛeddi deg uɣerbal. C'est normal, tikwal txedmeḍ lxir ad tɛettbeḍ, c'est normal. Yiwen bac ad iruḥ ad ixdem lxir di taddart kan, ad inadi f iwujilen, f imeɣban, f tuǧǧal, ad iɛetteb, u ad irfed, balak ad yaf uguren. Balak ad yaf uguren, balak ad yaf yiwen si twacult-is, ad s-yini win ibɣan lewqam ad izwir seg wat wexxam, wat hudden, amek akken ilǧa axxam-is ur d as-yezmir, lǧameɛ iṭṭef-as amezzir. C'est normal uguren-agi a gma ad ilin. Ma yella s tmuɣli-agi, atan lemtel-agi iṣeḥḥa. Ma si tmuɣli-nni nniḍen, bac bnadem ad yekreh lxir, non. Netta waha Rebbi, iɛreḍ ixeddem lxir, ilaq ad yettkemmil di lxir, ula ma yemmuger-d uguren, d tagi d tirrugza, u ccbaḥa n urgaz d tirrugza. Ama di lmizan n tcerɛit yesɛa lajer ar Sidi Rebbi, ama di lmizan n lmujtamaɛ n teqbaylit, a s-yini wagi d aɛerḍi iqeddcen f medden, même la conscience-ines, ḍḍamir-ines ad yili mertaḥ, ihenna, axaṭer ixeddem lxir, iqeddec ɣef wiyaḍ. Imi d-tenniḍ a gma, ɣef wayen yeɛnan zzwaǧ, tenniḍ ilaq ttiqa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma, wagi d awal gerrzen aṭas. Ilaq ad yili confiance, ttiqa i urgaz d tmeṭṭut. Ilaq ad mɛawanen afus deg ufus, ad rebbin dderya-nsen. Ilaq ad gerrzen axxam-nsen. Mačči yiwen ibennu wayeḍ yetthuddu, yiwen izizdig wayeḍ yesluɣu. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Imi d-tenniḍ le divorce, c'est un crime, ad k-d-iniɣ tesɛiḍ lḥeqq a gma, axaṭer surtout ma d ili berrun bla ssebba neɣ ssebba tamecṭuḥt, yeɛni des futilités kan akka. Balak ad teḍleb cwiya lmelḥ ɣer lǧiran, neɣ tefka-yas laman, neɣ fkan-as-d aman, neɣ tenna-yas ɛla lxir a tǧaret, neɣ teffeɣ, dɣa a s-yini tebriḍ, wa ad yeǧǧ, surtout xaṣṣatan ma yella tesɛa dderya. Ula ma ur tesɛi ara dderya, nenna-d belli leɛqed yellan n zzwaǧ d leɛqed isem-is Sidi Rebbi lmitaq, isem-is mitaqan ɣaliḍa, mačči ssebba tamecṭuḥt, tameṭṭut ad tebru, ad d-teggri lmeḥna, rwaḥ kan yegzem, xaṭi. Ilaq ad d-imekti urgaz-nni qbel ad yejwej amek yewwi tamusni, inuda, iruḥ lexḍubegga, iwi inagan, ifurguten, lfatiḥa, ccix lǧameɛ, taɛmamt, cḥal, yeɛni n tazzliwin, mbeɛd mi d-tewweḍ s axxam-is, ssebba tamecṭuḥt kan akka s-yini, deg dqiqa iruḥ kullec. Iruḥ kullec, xaṭi, ur ilaq ara netthuddu ixxamen-nneɣ, ay atmaten, nefreḥ s les cortèges, nefreḥ s tmeɣriwin-agi yeḍran deg unebdu, walakin awah a Rebbi, mačči mi d-tekcem ccetwa ad naf iman-nneɣ les bugaṭu, u kada, ɛla kulli ḥal, semḥen les bugaṭu, la lxedma, ad txedmem lxedma tayeḍ, walakin awah a Rebbi, ad tili talwit daxel n wexxam. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma Ɛmer, tefkiḍ-d awal igerrzen aṭas, aṭas, u ncallah ad iḥrez Rebbi tawacult-ik, iḥrez tiwaculin-nneɣ merra. Nuɣal ɣer taluft nniḍen i d akka d-yewwḍen, d Ɛebdennur si Tizi Wezzu. Yenna-k yebḍa trika netta d watmaten-is. Yewwi lḥeqq-is. Meɛna yufa lḥeqq-is-nni ur t-isuɛed ara. Imi, yeɛni, yezga-d deg umkan anda abrid yessufeɣ-as abrid ameqqran, yeɛni, mačči d ayen i t-yesɛuden, d ayen i d-yesnagren uguren netta d watmaten-is, ur yeẓri ara amek ay yefru tamsalt-agi. A gma-tneɣ Ɛebdennur, beṭṭu yella u ad yili akka alma tenger ddunit. Qqaren imezwura, tamurt tettbeddil imawlan. Walakin mi ara nebḍu, ilaq ad nerr di lbal-nneɣ, tamurt ilaq ad tesɛu abrid yessufuɣen s abrid ameqqran, s abrid n baylek. Ilaq, ma yella amur-ik i k-id-iṣaḥen keččini, ur yesɛi ara abrid, ilaq ad yesɛu abrid. Anda ara yesɛu abrid? Deg wayla-nwen i ken-icerken merra, xaṭer tellam di l'indivision, yeɛni ur tebḍin ara. C'est pour ça, mi ara bḍun medden, ilaq ad d-awin un expert, amusnaw. Amusnaw ur ibeṭṭu ara ad k-yefk tamurt, qqaren-as di lqanun n tmurt n Lezzayer, isem-is الأرض المحصورة. Acu nniɣ-as الأرض المحصورة? C'est-à-dire d tamurt d akal ur nesɛi ara abrid yessufuɣen s abrid ameqqran. C'est-à-dire amek ilaq ad yaf i bab-is, neɣ ad iferfer, neɣ amek ara yexdem. Ilaq-as les Zzint-as-d merra tilas. Zzint-as-d merra tilas. Xaṭi, ṣafi, mi ara yili l'expert yeḥḍer, d amusnaw, ad yebḍu, kul yiwen ad yawi amur-is, u ad ffɣen akk s abrid, akken ma llan. Ad ffɣen akk akken ma llan s abrid. Ma yella ulac, ilaq ad yexleq abrid. Ilaq ad yexleq. C'est un droit, qqaren-as di lqanun, حق الارتفاق. حق الارتفاق. Ama d aman bac ad ɛeddin, ama d amsebrid d wakal, ilaq ad yeffeɣ s abrid. D aya i zemreɣ ad d-iniɣ a gma. Tura ma yella, qqim akked tedwilt, yeɛni, ulac uɣilif, nezmer ad k-nefk akk les procédures, tura nekkni wa Rebbi ad tefru s lxir, à l'amiable. Ma yella yewwin-ak, ad tefru s ubrid n lqanun, ad k-nefk akk awelleh, yeɛni di lqanun, amek ad d-tawiḍ amur-ik, yeɛni igerrez s tin n lxir. Ncallah. Ad neṭṭef Docteur Buyezri, Ḥuriya si Tubiret. Allô? Allô, allô, مساء الخير. Ɛeslama Ḥuriya. Yesselmek, bɣiɣ ad tettekkiḍ? Fell-awen tura, ṣaḥa, yeɛṭikum ṣṣaḥa, s tedwilt-agi txedmem akka, wellah, ad yeɛnu Rebbi deg yergazen-nni, din, tagi qlilit. Iɛuzz Rebbi, yeɛṭikum ṣṣaḥa. Ayen i bɣiɣ ad s-ḥkuɣ ɣef yemma. Maca. Yemma, terḥem Rebbi, tura temmut. Terḥem Rebbi. Atan tura lḥal d aseggas, mi baba-agi d nekk yewɛer ɣur-s, yettak-it, yettak-it, ruḥ ad truḥ, berri ad tt-yeqqar, ad riɣ. Mbeɛd ma kan akkagi ma ur tt-yeḥsib ara akkagi, awal ur t-yettɛedda ara, ur yettreḥḥem ara akka seg-s. Mi kan akken sani ɛac, ma kan nɛac nekni yid-s, nekni problème, mi kan akken seg uxxam, akken am meqqar-it akk, uɣalen d imɣaren. Baba-agi tlata yesɛa 97 sna, yemma yesɛa 83 sna temmut. Mbeɛd, truḥ yemma-agi ad as-teqdec, ad as-yettawi, anda tt-yuɛa ad tt-yewwet, tezmer truḥ tarrawit, tezmer truḥ deg uxxam, anda tt-yufa, tezmer ad tt-yuɣ. Kan akken kan iɛac-itt. Mbeɛd yesserwal-itt. Ma yella deg uxxam-agi ma tuɣal ar wa, ma yella deg uxxam-agi tuɣal ar wa. Kan akken kan akken tembiwa n wussan-is temmut, terḥem Rebbi tura. Terḥem. Ihi, kan ur ẓriɣ ara bɣiɣ ad ẓreɣ belli ma d yemmut i wara deg clasen, nekk i d-iwin deg clasen, neɣ mi temmut iqerḥ-iyi wul-iw aṭas, tɛaca tamɛict-is akken tɛac n temɣarin. Anga tedda meskint d adari, anga tedda, anga tedda, lḥal temmut wellah. U baba-m, semḥ-iyi a Ḥuriya weltma, baba-m mazal-it s leɛqel-is, yeɛni, neɣ yeǧhed. Yeǧhed, yeɛni mazal-it? Mazal-it iteddu s leɛqel-is, s wallen-is, s kullec. I netta, hal tara yendem tura mi temmut yemma-m, fell-as yeɛfu Rebbi, yendem, yettezzem iman-is, neɣ iɛǧeb-it lḥal n wayen i yexdem yakk? Jamais, jamais yendem. Yemmut, wellah, yugad yeẓra ula d netta s ddreɛ. Yugad yeḥḍer? Yugi ad yuɛu udem. Yugad ad tt-iẓer, aha. Tirḥem Rebbi. Ad tesleḍ a weltma, ad tesleḍ i tririt. Lǧennet. Nettat fell-as yeɛfu Rebbi, tanemmirt. Tanemmirt a Ḥuriya, ad tesleḍ akka d-yefk akka awal-is Docteur Bouizri. Ẓriɣ ad tkemmleḍ, Ḥuriya, xaṭer tesɛiḍ Ḥuriya Kenza, neɣ mulac yella mazal yiwet terfit akka d-yewwḍen daɣen-nni, sɣur Nasira si Burǧ Mnayen, waqila. Akken tebɣiḍ. Ad d-nerr akk fell-as, ncallah, mazal lbaraka di lweqt. Aywa. Ncallah, ad nessiweḍ, aha. Aywa. Tenna-k yemmut baba-s, yeǧǧa-d weltma-s, snat yessetmatin, yemma-s nettat, aqcic. Yeǧǧa-d daɣen jeddi-s, jida-s, yeɛni argaz-agi yeǧǧa-d tameṭṭut-is, snat yessi-s, mmi-s, baba-s d yemma-s. Allah ibarek. Naṣra weltma, ad tesleḍ i tririt, tagi d Friḍa, tameṭṭut-is, yeɛni yemma-m, tameṭṭut, madam baba-m i yemmuten, yeǧǧa-d tameṭṭut-is, lli d yemma-m, ad tawi tis tmanya, un huitième. Snat yessi-s akked mmi-s ad awin lbaqi, ayen i d-yeggran. C'est-à-dire, baba-s ad yawi, yeɛni jeddi-m ad yawi un sixième, jida-m, yeɛni yemma-s n baba-m ad tawi un sixième, tis setta, jeddi-m, baba-s n baba-m ad yawi tis setta, yemma-m ad tawi un huitième, tis tmanya, ayen i d-yeggran, ayen i d-yeggran, ad t-awin snat yessi-s akked mmi-s. Dagi, ad nṭebbeq lqaɛida i d-yusan di Leqran, للذكر مثل حظ الأنثيين. Yeɛni, aqcic ad yawi sin yimuren, taqcict ad tawi, yeɛni, yiwen n wumur. Madam snat n teqcicin, snat n teḥdayin akked uqcic, ça veut dire ayen i d-yeggran tebḍun d nnefṣ, nnefṣ ad t-yawi uqcic, nnefṣ ad tawi sin yimuren i teḥdayin-nni. Tagi d lfriḍa, aṭas n tfaṣil, walakin dagi, tagi d lfriḍa, wagi d awelleh n tedwilt a weltma Naṣira. Ad nuɣal tura ar Kenza. Merḥba Kenza, ihi. Kenza, ṣafi, mazal-nneɣ weltma-tneɣ Kenza, akk Ḥuriya si Tubiret, mazal Ḥuriya si Tubiret. Nniḍen, ad tt-neǧǧ i wass nniḍen, ma yella ur ncallah, ur nessaweḍ ara. Ur nessaweḍ ara. Weltma Kenza, d tidet, ugur i tesɛiḍ d ugur meqqren, qerriḥen aṭas. I tazwara, madam baba-m yebḍa-yawen di lḥayat-is. Yebḍa, kunemti tiḥdayin, yefka-yakent snat n ccambrat, snat n texxamin, akked tkuzint. Bon, tura kecmeɣ ara di les détails, ur ẓriɣ ara ma d lḥeqq-nkent neɣ yefka-yakent kan akka axxam n twelliyin. Tikci kan akka. L'essentiel, ayen ixdem di tudert-is, qqaren-as tina les donations. Xaṭer mačči s lefriḍa i yebḍa. Yebḍa par voie de donation, yeɛni ɛan ṭariq lhiba. Ṭayeb, tura, wiyaḍ wwin akk amur-nsen. Mi d ayen iqerriḥen s waṭas, Après mi yemmut baba-m fell-as yeɛfu Rebbi, gma-m ayen ixdem diri-t. Imi kent-iqqar ur d-tasemt ara s amur-nkent, axaṭer tameṭṭut-iw ur tt-iɛǧib ara lḥal, semmeḥ-iyi, atan iwet-it wugur d ameqqran, atan yecceḍ, ur telli d tacerɛit, ur telli d taqbaylit, ur telli d tirrugza, netta mer d lebɣi, kunemti akk d lamana, ilaq ad kent-yeḥrez, tameṭṭut-is dagi teɣleḍ, ur ilaq ara s-texdem chantage, ad s-tini ur tqebbleḍ ara yessetma-k, neɣ ad k-xedmeɣ uguren, ad k-xedmeɣ ccwal deg uxxam-ik. Semmeḥ-iyi tecceḍ. Dagi ilaq ad d-tban trugza-is, ilaq ad issiwel imawlan-is, ilaq ad d-tuɣal s abrid. Semmeḥ-iyi, ɛla kulli ḥal, ahat refdeɣ cwiya ṣṣut-iw, maɛlic ma yecceḍ bnadem, walakin ilaq ad yuɣal s abrid. Rebbi iɛeffu, iɣeffer i win icḍen iwexxer. Mi tameḥqranit-agi ur tt-iqebbel ara Rebbi subḥanu. Mbeɛd daɣ ad kent-ikkes yemma-tkent, d tamuḍint meskint, d ayen qerriḥen. Mbeɛd imi d-tuɣal yemma-twen, d nettat i yettnadin fell-as, d ayen qerriḥen. D nettat i s-ittalasen. D netta i ilaq ad iselm f qerruy-is, wa s-iḍleb ssmaḥ, wa ad iqdec fell-as, ad s-yini a yemma, awer awiɣ ddeɛwessu si lǧiha-m, semmeḥ-iyi, ad iqdec fell-as, ad tt-issefreḥ. Ur yesɛi ara lḥeqq bac ad kent-ikkes yemma-tkent. Yeɛni, wagi d lbaṭel. Ahat teḥwiǧ yessi-s akteṛ-is netta, wakken. Anɛam, anɛam. Ilaq, ayen ixdem akka d lbaṭel, semmeḥ-iyi a weltma, akken zad am-d-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ, mbeɛd tura tuɣal s argaz-im. Argaz-im, awah a Rebbi, ilaq ad yili yid-m. Acu d-nettmeslay akka si ṣṣbeḥ ad neqqar, argaz ilaq ad yeḥrez tameṭṭut-is d lamana, d yemma-s n warraw-is kemmini, ilaq ad kem-yeḥrez, ilaq ad m-yefk ayen yelhan. Mačči am irnu tilufa, am tewwiḍ tilufa imawlan-im, neɣ ilaq ad ibded yid-m. Di ṭṭiq i d-ittban werfiq. Ur ilaq ad kem-yeǧǧ yir iberdan. Dagi kan a weltma tura, semmeḥ-iyi, madam teǧǧiḍ-d yeɛni tilifun-im, ncallah ad am-d-ssiwleɣ mbeɛd tadwilt, ad nehḍer, wa ad d-fkeɣ awelleh ayen zemreɣ. Iberdan yelhan. Tura argaz ma d-yehdu Rebbi, tura kemmini hḍer-as s wawal ziḍen, in-as ad yili yid-m, ɛiwen-iyi ay argaz-iw, akka s-tiniḍ ilaq ad k-afeɣ ar tama-w, ad k-afeɣ ar tuyat-iw, mačči ay tkemmleḍ keččini, aql-i sɛiɣ ugur deg uxxam-iw, awah a Rebbi ay tɛiwneḍ bac ad fruɣ uguren i sɛiɣ akked gma deg uxxam-iw. Mačči ad am-yernu netta, ad kem-yeḥqer, mi ṣafi si lǧiha n gma-m tettwaḥeqreḍ, si lǧiha n urgaz-im tettwaḥeqreḍ. Acu ad d-iniɣ, la ilaha Muḥemmed Rasulullah. Dagi, d tigad-agi i ɣ-itteqraḥen. D acu yebɣa uderɣal? D tafat, nebɣa lehna, nebɣa talwit, nebɣa lxir. Mačči d tameḥqranit, mačči d lbaṭel, mačči d chantage, mačči d lemɛayrat. Am yini amek axxam-nwen yexla, axxam-nwen yeččur d lehmum, ilaq ad ibded yid-m, aql-ikem i d-yewwi-kem d lamana, d yemma-s n warraw-is. La ḥawla wala quwwata illa billah. Yeɛni argaz ad iwali tameṭṭut-is tettwaḥqer sɣur gma-s neɣ dinna ara yebded yid-s. Ilaq ad yebded yid-s. Di ṭṭiq ad yettban urfiq, ma yella tufiḍ ara argaz-im ar tama-m di lweqt n ṭṭiq, di lweqt n lmeḥna, melmi ad tafeḍ? Subḥan Allah lɛaḍim wa biḥemdih. D as-d-iniɣ, semmeḥ-iyi ula nekk aql-i qerḥ-iyi lḥal, parce que ẓriɣ tamacahut-im, u ncallah argaz-im, ncallah argaz-im ad t-id-yehdu Rebbi, ncallah lehdur-agi ad awḍen s allaɣ-is, ad awḍen s ul-is, ɣas yeɣleḍ, ma yuɣal-d ass-agi igerrez, yeɛni ssira-ines akk yid-m, yuɣal-d s abrid, ibedd yid-m, iɛawen-ikem, ɛafa Allahu ɛamma salaf, mebla ccek kemmini ad as-tsemḥeḍ akk ayen iɛeddan. D aya kan, ncallah awal ɣezzifen, mbeɛd di tilifun, ncallah ad yeɛni ad telḥu s yiles aẓidan i wakken, ncallah ula d kemmini daɣ akka, ncallah, d iles aẓidan i yeṭṭfen tasedda, s iles aẓidan, ncallah, ad t-id-yehdu Rebbi, yehdu-yaɣ merra s abrid yelhan. Yemma-m, ncallah, awer tawim ddeɛwessu-ines. Daɣ gma-m, awer yawi ddeɛwessu n yemma-s, axaṭer ma yewwi ddeɛwessu n yemma-s, icba-yi Rebbi, ad s-d-teggri ndama tameqqrant. Ad nernu s asiwel ahat d aneggaru. Muḥend si Tubiret. Alo, salam ɛlikum. Ɛlikum salam, ɛeslama Muḥend. Bxir a Docteur Buzri. Ɛeslama-k a gma Muḥend, ɛeslama-k. Salam-ak. Ccix, da k-steqsiɣ kan, isemma nekkni kan nesɛa tamurt. Isemma lejmil akk leɛmum-inu akk ttekkin deg-s. Umbeɛd, nekkni isemma ccɣel tamurt ur tebḍa ara. Tfehmeḍ? Après, isemma ccɣel tura nekkini ass-a, ma qqar-asen akka leɛmum-inu, isemma ilaq ad tt-nebḍu min akka. Maca akka yiwen amek ixeddem, wa ijebbed, wa ikerref, isemma ccɣel yiwen yebɣa ad yebḍu, yiwen ur yebɣi ara, tfehmeḍ? Après, kan yebɣa ad ẓreɣ amur-inu, akka isemma lukan ufiɣ kan la tebḍu, isemma, u ccɣel amek ad d-tiniḍ, amek, akka ccɣel amek bḍan ara bḍun, kan isemma bɣiɣ la part-inu ad tt-ẓreɣ. Umbeɛd nihni tura isemma akka ma la qqimen akka ur bḍin ara, isemma amek yeɛni ara xedmeɣ ma ur ccɣel. A gma Muḥend, acḥal melmi yemmut jeddi-k? Acḥal aya? Awa, ddeqs aya a ccix, balak, La, ma zemreɣ ad d-iniɣ, balak lgirra akka i yemmut. D ugur d ameqqran, d ugur d ameqqran, wagi c'est un phénomène. A gma Muḥend, leɛnayt-ik, semmeḥ-iyi a Farida, s-neḍleb tilifun, xaṭer timsal-agi kcem di lmunasaxat. Samia ad teṭṭef gma-tneɣ Muḥemmed. Muḥend. Akken ad tfehmeḍ, axaṭer ad d-teǧǧeḍ uṭṭun n tilifun-inek ar Samia. Akka, i wakken ad tfehmeḍ akken ilaq tamsalt-agi, ula d netta ad iẓer amek i k-d-yerr, yeɛni s iberdan ilaq. Akka, a Muḥend. Ruḥ di lehna. Ẓriɣ ma d-tuɣaleḍ ar Ḥuriya, Docteur Bouizri, neɣ qbel Ḥuriya kan, Kenza, mi tenna yessetma-s tewweḍ l'affaire en justice. C'est normal. Yeɛni ma yella s ubrid n lqanun. Ma yella, nekk ad neqqar daymen s wawal, yeɛni s ṣṣut ɛlayen. Neqqar win yemmuten, bḍut trika-nwen s tagmat, s lxir à l'amiable. Walakin ma yella llan wigad ur nebɣi ara à l'amiable, c'est normal, ilaq ad ruḥen à la justice, ad ruḥen s ubrid n lqanun bac ad awin lḥeqq-nsen. Win iruḥen d-yiwi lḥeqq-is s ubrid n lqanun, mačči d lɛib. Mačči d lɛib ad s-yini lɣaci-s, mačči d lɛib parce que d lḥeqq-is. Efk-as lḥeqq-is i weltma-k, s wawal ziḍen, ur k-tessaweḍ ara en justice. Nekkni ta neẓra tameṭṭut tazzayrit tettaǧǧa même si lḥeqq-is. Akka a Farida neɣ xaṭi? Ssefreḥ-itt kan, ɛuzz-itt, ad k-tɛuzz, kkes aɣbel i wul-ik. Acḥal n tlawin, d luluf n tlawin, d luluf n tlawin ttaǧǧant seg umur-nsent, la ḥawla quwwata illa billah, qqan issin lqima n leqder n tlawin i yettaǧǧan s leḥquq-nsent. Mačči mi tewweḍ la justice, ad s-yini kemmini txulfeḍ kada kada, tesbehdleḍ-aɣ, terwiḍ-aɣ, neɣ xaṭi. Efk-as lḥeqq-is s ubrid n lxir. Ma ur s-tefkiḍ ara, ma truḥ en justice ar ddawla, tesɛa lḥeqq ad t-id-tawi. Yefka-as lqanun, yefka-as ddin. Anɛam, ama di ddin, ama di lqanun. Gma-tneɣ, neɣ ad nuɣal Ḥuriya si Tubiret? Ḥuriya si Tubiret, a weltma, d ayen qerriḥen, madam baba-m 97 sna leɛmer-is, yeḍlem yemma-m, iḥqer-itt, iḍlem-itt, ur tt-yettqadar ara, ad tt-yessufeɣ seg uxxam. Imi kem-steqsaɣ ma yendem ass-a, ur yendim ara. Kemmini iqerḥ-ikem wul-im, tɣaḍ-ikem yemma-m, iɣaḍ-ikem baba-m, xaṭer d ddnub. Imi yeḥqer yemma-m, d ddnub, ddnub ameqqran, yewwi ddeɛwessu, ncallah, a wer tt-yawi, ncallah ad t-id-yehdu Rebbi. Tura wah Rebbi, nekki ṛṛay-iw, tamuɣli-iw, ilaq ad teẓrem baba-tneɣ, ilaq ad teẓrem, ilaq ad s-thedrem, ilaq ad twellhem, ad t-id-tesmektim, ahat ad d-idduqqes, ahat ad yendem, mbeɛd d acu ara s-yexdem? Ad iruḥ s aẓekka-is, ad s-yini: "Ya Rebbi, serreq-d ul-is bac ad yi-tsemmeḥ." Wa ad s-yexdem lxir, wa ad iṣeddeq fell-as, wa ad s-yefk ddeɛwet lxir. Yeɛni, aṭas n lumuṛ i yezmer ad ten-yexdem ass-a d lxir i yemma-m, u d tigi, ncallah, d lxir ara s-yexdem ass-a, d wigad iserqen ul-is, ad irqiq wul-is nettat, wa ad as-tsemmeḥ, xaṭer afus n Rebbi ad t-naweḍ. Afus n Rebbi ad t-naweḍ, acu am-d-iniɣ a weltma. Ilaq ad tfarṣem tagnit madam yettɛici, ilaq ad yendem qbel ad yemmet. Anɛam, xaṭer ma iruḥ kan akka, ur yessared ara i yiman-is, ur yezzdeg ara iman-is, ur yendim ara, semmeḥ-iyi, ayen i t-yettraǧun diri-t. Bṣaraḥa, axaṭer tameḥqranit-agi, lbaṭel, surtout di yemma-s n warraw-is. 83 sna d tamɣart, ur tufi ara lxir si lǧiha-s, tufa siwa ayen iqerriḥen. Ilaq ad yendem qbel ad yemmet. Ncallah, wa ad as-yeɛfu Rebbi, wa ad t-iwelleh Rebbi, ncallah, s abrid n sslama, ur tekki ndama qbel ad yendem. Ad ifat lḥal. Ad ifat lḥal. Tanemmirt a Docteur Bouizri. Ayen i d-yeqqimen ddurt i d-iteddun, Muḥend, ncallah, ad ak-sleɣ berra i tedwilt, ncallah. Ncallah. Tadwilt nniḍen ad d-tefk akk ttfaṣil i icudden. Akka, ɛla ḥsab, yeɛni, ugur-agi-ines, ma k-t-id-yessefhem. Inɛem-ak lxir, Docteur Bouizri. Tanemmirt. Ad nemlil lexmis i d-iteddun.